Yn y fideo yma, mae'n ni drafod sut i gymharu cymerebau efo'r dull unedol i benderfynu yn yr achos yma pa opsiwn allan o'r ddau dyn cawl yma sydd yn rhoi y gwerth gorau am yn arian. Nawr, fel nathon ni yn y fideo cyntaf ar gymharu cymerebau, be dwi am wneud i gychwyn ydy ysgrifennu'r ddau opsiwn fel cymhareb. Felly fan hyn, mae 290 gram yn costio 70 ceiniog, ac yn yr ail opsiwn mae 400 gram yn costio 95 ceiniog. Nawr, y wahanol i'r fideo cyntaf nathon ni weld, mae'n anodd fan hyn rhannu y cymerebau neu hyd yn oed i luosi nhw mwyn cael naillai y ddau fas yr un fath neu y ddau bris yr un fath yn hawdd. Oherwydd dydy'r ddau fas neu y ddau bris ddim yn luos rifau neu yn ffactorau neis o'i gilydd. Felly, beth sy'n rhaid i wneud yn fan hyn ydy defnyddio'r dull unedol, hynny ydy sgwennu'r cymerebau yma naillai yn y ffurf 1 i n neu yn y ffurf n i 1 mwyn i cymharu nhw'n 10. Na dwi am ddangos y ddau dull iddo chi, a'r dull cyntaf dwi am ddefnyddio ydy sgwennu'r cymerebau yn y ffurf 1 i ryw rif n. Ac i wneud hynna, dyn ni'n rhannu'r cymerebau efo'r rhif sydd ar ochr chwith y gymhareb. Yn fan hyn, 290 ac yn fan yma 400. Oherwydd os yw'n rhannu efo'r rhif ar ochr chwith, mae 290 rhannu efo 290 yn 1, sydd yw'r 1 ar ochr chwith yn fan yma, ac hefyd yn fan yma 400 rhannu efo 400 rhaid 1 unwaith eto. Felly dwi'n sicrhau fod y rhif 1 yn ymddangos ar ochr chwith. Ac efo'r ochr dde, dwi angen cyfrifiannell fan hyn i weithio allan be ydy hwn. Felly, fan hyn, dwi angen gwneud 70 ceiniog rhannu efo 290. Dwi ddim yn disgwyl rhif neis yn fynd o gwbl, a dydio ddim. Mi wna i dalgrynu hwn ddydyn ni i 3 lledegol. Felly, mae'n dod yn 0.241 ceiniog i 3 lledegol. Yn yr opsiwn ar ochr chwith, y swm sy'n rhaid i wneud ydy 95 rhannu efo 400. Felly 95 rhannu efo 400 yn 0.2375 ceiniog yn union. A drwy ysgrifennu'r cymerebau yma yn y ffurf 1 i n, dwi'n nawr yn gallu cymharu nhw'n 10. Rwydd dwi'n gallu gweld yn fan hyn faint o 1 gram o'r cawl yn ei gostio ym mhob un achos. Ac yn fan hyn dwi'n gweld fod 1 gram yn y tyn fach yn costio ychydig yn fwy na 1 gram yn y tyn fawr. Mae 0.241 ychydig yn fwy na 0.2375. Felly, yr ail opsiwn fan hyn ydy'r fargen ora, yr un sy'n rhoi gwerth gorau am yn arian. Felly, fel casgliad, sy'n ni'n sgwennu hyn, mae bob 1 gram o'r cawl yn costio llai yn yr ail opsiwn. Felly, tin 400 gram am 95 ceiniog yw'r gwerth gorau am arian. Nawr, dyna ni un ffordd ateb y cwestiwn, defnyddio cymerebau yn y ffurf 1 i n, ond mae yna ail ddull hefyd, a dwi'n ddangos hwnna yn nawr, defnyddio cymerebau yn y ffurf n i 1. Felly eto, na i gychwyn efo yr un cymerebau, 290 gram yn costio 70 ceiniog, 400 gram yn costio 95 ceiniog, a tro yma, mi wna i rannu'r cymerebau mwyn cael nhw yn y ffurf n i 1. Ac i wneud hynna, dwi angen rhannu efo'r rhif sydd ar ochr dde gymhareb. Fan hyn, 70, ac yn fan yma 95. Dyna sydd dwi'n sicrhau fod y rhif 1, fan hyn 1 ceiniog, yn ymddangos ar ochr dde. Mae 70 rhannu 70 yn 1, mae 95 rhannu 95 hefyd yn 1. Ac efo'r ddau swm arall, byddai angen y cyfrifiannell unwaith eto. So i gychwyn yn fan hyn, 290 rhannu efo 70. Mae hwnna yn ddegolyn hir, so i 3 lledegol, unwaith eto 4.143 gram i 3 lledegol. Ac efo'r ail opsiwn, beth sy'n rhaid i wneud y fan hyn, mae rhaid i wneud 400 rhannu efo 95. Mae hwnna'n troi allan i 3 lledegol eto yn 4.211 gram.
Felly eto, fydde cymharu'n 10 yn awr, roedd mae gennym fi ar gyfer pob un ceiniog dwi'n wario fan hyn, faint o'r cawl dwi'n gael ym mhob un achos. A dwi'n gweld yn yr ail opsiwn fan hyn, am bob ceiniog dwi'n wario, dwi'n cael ychydig fwy o gawl, mae 4.211 yn fwy na 4.143. Felly eto, y casgliad yw na'r ail opsiwn fan hyn ydy'r bargen ora. Fel brawddeg, sy'n ni'n sgwennu hyn. Mae bob un ceiniog yn prynu mwy o gawl yn yr ail opsiwn. Felly, fel y casgliad gynt, y tyn 400 gram am 95 ceiniog yw'r gwerth gorau am arian. Cyfle nawr iddo chi roi cynnig ar gwestiwn o'r math yma. Ceisiwch penderfynu pa opsiwn yn fan hyn sydd yn rhoi y gwerth gorau am eich arian, neu'r un sydd yn rhoi y fargen orau iddo chi. Fe ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan ateb, ac ywch chi wedyn wirio'ch ateb chi drwy gymharu efo'r ateb cywir, sydd erbyn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.